Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Darmawan Motor Perbuahan. Channel membahas tentang seputaran mobil dan otomotif. Halo teman-teman semua, apa kabar? Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kesempatan kali ini kita mau berbagi tutorial sedikit ya tentang rem. Nah, ini untuk keluhannya, kata pemiliknya begitu mau jalan starter mobil, kita mau jalan, lepaskan rem, lalu kita masukkan ke gigi mundur, ada suara ya, krok seperti itu, tapi sesekali saja, setelah itu hilang. Nah, kemudian kalau kita berhentikan lagi, kita mau jalankan lagi, ada suara krek seperti itu ya. Nah, ini untuk unitnya, mobilnya Pajero ya, Pajero Dakar. Ini kita sudah periksa untuk bagian remnya, ternyata di bagian rem tangannya tuh sangat kotor ya. Nah, kondisinya seperti ini, sangat kotor sekali, banyak debu ya, debu-debu. Nah, ini juga terlihat ada sedikit sepatu remnya. Ini pinggirannya ini, nah ini lebih tinggi ya, lebih tinggi daripada yang ini. Nah, jadi makannya tuh nggak rata dia, ini nggak rata. Nah, tegor-tegor seperti ini ya. Nah, ini menyebabkan untuk begitu kita lepas rem handbrake, baru kita jalankan, posisi remnya masih lengket ya, masih melekat, jadi mengakibatkan menimbulkan suara. Apalagi kalau mobilnya matic ya, kalau mobilnya matic udah pasti sangat terdengar ya suaranya, kerek seperti itu ya, atau ngek gitu. Nah, ini kondisi sepatu remnya seperti ini untuk rem tangannya. Nah, untuk mobil unit Pajero ini remnya ada dua ya. Ini untuk, nah, waktu kita bawa jalan, kalau kita injak rem itu yang berfungsi yang ini, yang rem yang ini. Satu lagi yang cakram, yang model cakram. Yang model tromol ini hanya untuk handbrake ya, hanya untuk rem tangan. Jadi ini permasalahannya, selepas waktu rem tangan dibuka, kita jalankan maju atau mundur ada suara ya, rek gitu. Jadi untuk masalahnya ternyata di bagian sepatu remnya ini ya. Nah, ini kita akan coba dulu untuk bersihkan untuk sepatu remnya. Untuk tromolnya juga kita mau cek juga ya, kita mau cek, nanti kita lihat. Ini sudah banyak gores-goresan dan mulai termakan juga untuk bagian tromolnya. Nanti kita akan gosok ya, gosok dulu rata. Ini cara membersihkannya, nanti kita gunakan kertas amplas, kita gosok, kita ratakan ya, kita rapikan yang bekas-bekas lumpur-lumpur ini ya, debu-debu seperti ini. Nanti kita amplas karena debunya lengket ya, melekat di sini. Ini kita amplas, nanti kita ratakan bagian yang pinggir ini agar sama rata nanti ya. Ini karena sudah termakan nih bagian tengah, jadi yang pinggirnya tertinggal, itu yang menyebabkan dia bunyi. Nah, sebelah sini juga. Nah, sebelah sini juga. Apalagi kalau mobil matic ya, mobil matic itu udah pasti ada suara loh, begitu kita lepas rem ada suara krek krek gitu ya. Nah, ini juga nanti kita bersihkan untuk cakramnya. Untuk sepatu remnya masih tebal ya, masih bagus, tapi ini bukan yang ori ya. Untuk sepatu remnya bukan yang ori, tapi kata pemiliknya hanya bersihkan, kita akan bersihkan untuk bagian kampas remnya. Jadi setelah itu kita servis juga untuk bagian bos-bosnya ini, kita servis, as-asnya kita cek semua, kita akan bersihkan untuk remnya nanti semua ya, keempat-empatnya kita periksa untuk bagian remnya, karena untuk bagian remnya katanya kurang nyaman juga. Kita akan periksa untuk remnya keseluruhannya, keempat-empatnya. Oke, kita lanjut dulu. Nah, cara membersihkannya kita menggunakan sabun ya, kita gunakan sabun, kita kuas-kuas sabun dan air ya. Setelah itu nanti baru kita gosok ya, kita buang dulu untuk abu-abunya. Kita bersihkan, kita kuas-kuas ya seperti ini.
keseluruhannya semua, bagian-bagian abu-abunya ya. Karena kalau kita semprot dia tidak akan hilang ya, kita harus cuci menggunakan air seperti ini. Karena kalau disemprot dia tidak mau terbang karena sudah lengket. Ini sudah kita periksa juga untuk bagian piston remnya masih bagus semua ya. Ini kita oke. Nah, setelah seperti ini sudah terlihat, kita gosok ya menggunakan kertas amplas seperti remnya agar hilang bagian pasir-pasir yang melekat dan meratakan untuk bagian kampas remnya lagi ya. Ini kita gosok pelan-pelan seperti ini. Jadi jangan terlalu banyak, nanti kampasnya habis. Ini hanya meratakan bagian-bagian yang tergores-gores itu yang termakan ya, agar nanti sama untuk duduknya, nanti sama di tromolnya. Kita siram lagi menggunakan air agar pasir-pasirnya turun ya. Nah, ini sudah lumayan rata ya. Nah, nanti kita amplas kembali sebelah sini juga, kita lakukan pengamplasan ya. Ini kalau yang di dalam nih kampas rem untuk rem handbrake ini masih ori. Ini jarang habis ya kalau ini. Yang penting jangan kelupaan melepas rem tangan. Terkadang sering lupa untuk melepas rem tangan, maka kampas rem yang ini yang sering habis. Kampas tromolnya yang untuk handbrake nya sudah kita bersihkan. Nah, seperti ini pinggirannya juga sudah kita amplas, kita bersihkan halus ya. Intinya kalau misalnya rem, namanya rem ya, pasti ada menimbulkan debu, jadi bertumpuk di sini itu bisa menimbulkan suara juga. Jadi memang untuk rem ini harus rajin juga diservis ya, rajin dibersihkan juga, karena dia menimbulkan debu, jadi menyebabkan bunyi, apalagi untuk mobil matic. Nah, jadi seperti itu ya teman-teman, cara untuk membersihkan rem, tromol atau handbrake ya, dan rem cakram. Semuanya itu sama kerjanya seperti itu, cara membersihkannya juga sama ya. Jadi hanya sekedar saja untuk tutorial hari ini untuk membersihkan rem mobil Pajero ya, Dakar ya. Sekian dulu, semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video kita selanjutnya. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.